ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯅꯥꯡꯃ ꯃꯦꯗꯟꯇꯤꯅꯥ JFD ꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯤꯄꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯗꯤ ꯑꯃ ꯆꯠꯆꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯁꯦꯟꯁꯁ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ NRC ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯀꯩꯀꯥꯅ ꯊꯤꯡꯉꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯗꯤꯌꯝ ꯆꯠꯆꯕꯗ ꯊꯤꯡꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯦ ꯊꯤꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥ ꯈꯤꯇꯪꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯗꯕꯤꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯅꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯈꯩꯅ ꯇꯧꯔꯛꯑꯁꯤꯀꯥꯟꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯤꯡꯕꯁꯦ ꯊꯤꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ NRC ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯁꯦꯟꯁꯁ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕ NRC ꯇꯧꯗꯅ ꯁꯦꯟꯁꯁ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯐꯣꯔꯝ ꯑꯣꯐ ꯑꯦꯖꯤꯇꯦꯁꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯦꯟꯁꯁ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯁꯦꯁꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯗꯦꯜꯂꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗ ꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯉꯁꯤ ꯊꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯁꯦꯛꯁꯟ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯤꯟꯖꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯈꯪꯕꯤꯒꯗꯕꯁꯤ ngasi leibak miyam mairoi khunaina tunggi mirojigi kanjanabagidamata aikoina ngasi lamjau sorokta mahiroi amana tamgadaba lairik laisu tammaga legedaba thadokuna tholo ibji karigi maramgi dabano tono haibadu ngasi lairiba political party gi tongan ba leader mayam jina ju ubigadabani lohiroi khunai leibak miyam na ngasi bauda democratic oina changjilakpa ihauda miyam ngak chengaduriba singjidagi aikoibu yaifaba mongda pubagi mauta aikoida kian kanganba amadi namjabana tauba asigumba listed asi makha tana matungda taubirakano haibju tamjari aduga aikoigi miyam jigi voice puriba mahiroi kunagi leibak sida leiba tungi mirogi damakta karigumba kharadang pendaba kolaw sumaina lawraga tholakpa matamjida aikoi phaba punba natragana kihan khanganba asi tawrakpa matamda matung tarakpada leiba asi kari karamba fibamda leirakani haibado paliba ngasi law and order paibiriba amadi lengak chukli pairiba myamna ju wakhal khanda haningi manipur si convener manipur si mai sahan gumsi haibasi media gi thongda JFD student wing amadi mai rekunai mohut sinjaraga thamjai